Belai hamsakma rikha hanke respect man ya ango. Belai maya khlaika hanke yaglayo. Waire waina karjaka hanke kok khnari wai man ya ango hinmani. O kogle 98% okubui. Tini kaisa kothomani bisingtei jeng okubui no sawi man lainai. Khoroksa bwsai bihik no belai hamsakmani bagui. Paithago bosak sakno problem kotoro klainani nangkha o kothoma. Kha khlaio kothoma no khnawi kwbangkuk no srungui mannai hinui. Himdike puilani simi jeng o kothoma no khnawi nilene. O kothoma wo o chelani mung wngkha Sumon. Bo Agartolani kaisa 5-star hotelo samung khlaio. Bo aro Agartola tongnai khoroksa bwrui bai Facebook tei sinilaio. Ulo o bwrui bono hamjago. Sumon bo o bwrui no hamjagui thango. O bwrui ni mung wngkha Juni. Salsa Sumon Juni bai malayo. Juni bono afro bini bara nogo tlangnani koksau. Pia Sumon bo rok kaham. Bo hai hinui Juni no saw. Naidi nung bai ang kaijak laya kho. Nini bara o thanggui ang tamu khlainai. Jeng asuk bihik bwsai haike tabuk close tonglai man gelak. Ulo dakti kaijagui thia sak no jeng kwnui tonglayanu. Aboni ulo borok kaham keno hamjak lai tonglayo. Sumon Juni no bwkhamani belai hamjago. Borok salbrum no kogrok salayo. Tei hor kuthuk khlaiye horobo kogrok salayo. Salja Sumon ni bwkhao Juni ni bagui kaisa sungmung phayo. Bo Juni ni tongmung chamung no naiye belai gothokjakya. Juni belai no stylish tei tongmung rok belai no philik. Pia Juni Sumon no belai hamjakma riwo. Aro no Sumon belai confuse wngjago. Haike salja Sumon Juni no hai hinui sao. Ang no kaisa kok sungui da mano. Nung asuk no ano hamjake kubui answer ma rinai. Juni bono kifilmung rwo. Jeni ni bwkhani kok joto no sungui mano. Ang no bwkhabai no hamjago. Nung je sungo ang aboni kubui answer no rinai. Nono ang kaisa kok phano tatal saglak. Hake Sumon hai no hai sawo. Pia mungsapo no ta huidi kubui kok no ma sanai. Ang no hamjaknai nini chaya tongphano. Haipono ang kubui answer je nango. Nono le ang promise je yakar glak. Juni saw akon tamo sungnai sungdi. Sumon hai hinui sungo. Ano sadi nung barjinda eba barjinya. Question wngkha nung kwtharda eba kebo bai intimate wngjakda hinmanita. O question no khnawi Juni doi reply riya wngui tongo. Ulo bo hai hinui sawo. Nung ano khibi glak bla pia no ta khibidi. Sumon saw khibiya. Ang no asaki hamjaka tei khibiwi bo manya. Jesuk nini chaya wngphano khibiya. Apurke Juni hai hinui saka. Ang kwtharliya ano nakardi. Ang tabukle tai kebo bai atirok wngliya. Agi wan sukna rungya phuru wngkha. Ano tabuk tai ta khibisidi. Sumon bono kubui hamjakma bagui nakari rikha tei saka. Next time amo hai tei tang sidi. Ang bai kaijaya sak nini bwsakno kwthar narukdi. Ang bono no khibiya. Hake borok hai no hai kaham ke hamjaklai tongkha. Haite kheno 1 years wngkha. Pia Juni bini hamya tomung no khibiya. Juni ni bara gana tongnai Sumon ni dol khoroksa tongo. Bo Sumon no saw. Nini bwrui ni bara wo chela rok phayo. Nung nini bwrui no kaham ke naikolui tonidi. Kaham ke wansuk di nini bwrui bomo hai tongmung. Sumon hai no hai salja bini bwrui ni hamya photo viral mankha. Bo belai kheno kha hamya wngjago. Hake bo Juni no saw. Ang no tei hamjakna muchungliya. Nung tabuk bo hai no hai ani kok khnaya buibai nung tongo chao. Juni apro Sumon no koi saw. Mo waisa no ano nakar sidi ang tei amo hai wngliya. Nung asuk no ano hamjakma tongkhe nakari bo mannai. Hake Sumon bono hamjakma bagui no hai nakari rwjao. Aboni ulo bo dakti no Juni bai kaijaknani wansugo. Tei Juni bai kaijakha. Juni no bini nogo tubukha. Apro borok kaham keno tonglayo. Borok cherai rok khlaiya kho. 3 month ni ulo Sumon samung khlaina hinui phatar hawo thango. 1 year ni ulo bo nogo kifilo. Pia bo nogo kifil keno bini bihik no sakderiya eba pregnant nukphayo. Abono nugui bo belai wana jago. Hake Sumon bihik bai kok banglaina chengo. Sumon saw obo ani bwsaya bahaike wngui man nung bahaike sakderiya wngkha. Ulo Juni kubui kok ma gosio bo saw. O bwsa Sumon ni buphayung bai manmani hinui. O kok no khnawi Sumon belai kheno joli jago. Bo tei ni salo hai no hai samung khlaina hinui nok ni nongkhorui thango. Bo thangpuro Juni no sai kelango hai hinui. Nung ani bihik liya ang kifili no nukphaya wngna nangnai. Nung ani nok ni kutuli thangdi ang kifilya swkang no.
aboni ulo sumon ketal bwrui no rutugo bo salsa haino hai khoroksa bwrui no mano o bwrui asik lekha pora rok le kwrui phia belai no kachang borok sumon o bwrui no bini nogo tubui phaio abro juni sumon no waisa joli jago juni sumon no hai hini hino angni ni bihik tongtetei khorok bwsek bwrui no nang sumon bono kifilei sao nengkhai ang bwsai tongtetei khorok bwsek chelabai tongnani muchung abo haikeno borok walai lai phiro ulo juni bini nogo kifilei thango phiaba salsa juni sumon ni mungoi kes rikha apurke police rok phaye sumon no romoi telangkha hake sumon abo haikeno alongo chopjangnani nangkha The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang norok ni takhok Andrew Debbarma bayap song o kothomani bisingtei जों bo kwbang wansuk thai tei swrungthai tongo जों kebono belai hamjakmani care khlaimani nakarmani abo ojono bathagya hanke nung mistake khlaima klaio जों jefro kebo bai bwkha swbaijak khe sayadiba nono hamjakmani ani no chaya eba mistake hinai abo kubuino je borok nakarjakna tei khe tongya nung bono joto jorao nakarnani bo kogya paithago nung sakno problem o klainai belai hamjakma rikhan ke respect manya ungo belai maya khlaikan ke yak layo waire wai nakarjak ke kok khnari wai manya ungo hinmani o kok no kubui hini wansukdi bayapsong hake bayapsong norok tinini o kothomano khnawai bahai sirmung mangkha tamo bujikha tamo wansuk mang phaikya norok ni wansuk matei no comment khlai sadi ti norok chajagui tongo hunke ba o kothomano kwbang ko khlaino share khlaidi teni channel lo katal phai tongo hunke subscribe khlaina di norok ni bage ang mo haikeno kothoma video rok no snamui tongnai norok jotono kaham kreng no tongdi hambai।